Tē tupu ra te tahi mau haʻapiʻiraʻa, nā mua ia hōʻē tuahine tō mātou e haʻapiʻi nō te haʻuti taʻata ora. E tāna ʻohipa e haʻapiʻi te mau taureʻareʻa ʻia aro i te mau teie tahua tā tātou i te fare Tauhiti Nui. Nō te mea, tē vai ra te mau parau tamariʻi i tāpapa mai tā mātou tītiʻaraʻa. ʻUa tupu paʻi te tāfifiraʻa i roto i tā rātou haʻutiraʻa nō te mea ʻua haʻamā rātou. ʻAita ia mātou, ʻa nā reira ia taʻata nō te mātaʻitaʻi ia rātou, tōmite hoʻi ia tōmua ia rātou. Teie nei rā terā faʻanaho ia nā mua te tataʻuraʻa hopeʻa. E faʻatupu mātou te tahi mau haʻapiʻiraʻa ia te mau taureʻareʻa i tāpeʻahia mai. Nō te aroraʻa ia te niʻa i te tahua, terā mea ʻeiaha paʻi rātou i haʻamā, ʻeiaha rātou e mataʻu i te taʻata. E terā noa ia te faʻanahoraʻa te mau mahana. E tupu te reira tā mātou faʻanahoraʻa nō te pō ia, i te mahana 4 nō 23 nō Māti. E ananahi atoʻa, e tupu atoʻa mai te faʻanahoraʻa nā rātou i te hora 5:30 o te ahiahi e faʻaoti atu i te hora 7 o te pō. Tāpeʻahia mai mātou e vaʻu pupu. E vaʻu pupu, tē vai ra te mau pupu mai iā Matez mā, Matez Show. E tataʻu atoʻa mai rātou te tataʻuraʻa tā mātou. E tē vai ra te tahi mau feiā, ʻaita e tataʻu aʻenei i roto te, ʻaita e haʻuti aʻenei te mau ʻohipa, te mau faʻanahoraʻa. E tupu mai ra, e fāura mai rātou, e tāpapa mai rātou tā rātou haʻapiʻiraʻa nō te mau mahana. Te mau feiā i te tataʻu ihora te matahiti mea ʻāreʻa nei, ʻaore rā te tahi atu matahiti, ʻaita, ʻua tāpapa mai rātou i te haʻatītiʻaraʻa, teie nei rā, ia mātou te tōmite, ʻua hiʻo mātou ʻaita e matara. ʻAita paʻi, teie nei e haʻaruru ia rātou i te mau taureʻareʻa ʻāpī tā mātou i tāpeʻa mai nō te tataʻuraʻa hopeʻa. ʻŌmua roa tō rātou i te, e tō rātou ʻaravihi i roto tā rātou faʻaʻataraʻa. 31 te mahana, te Faraire, 31 nō Māti, e tupu te reira tataʻuraʻa tā mātou i ʻō i te fare Tauhiti Nui. Tāpapa mai tā tātou mea, pūtē ʻata, e nō te mea, mea paʻi, hinaʻaro noa ʻoutou faʻaea te fare, e ʻite tātou i haere mua, ā. Hinaʻaro ʻoutou ia ʻite mai tā tātou mau peu terā taura, ʻataʻata noa, ʻeiaha paʻi i roto noa i te taʻeroraʻa te ʻataʻata ra, ʻaita. Tē vai atoʻa ra te tahi mau haʻutiraʻa mai terā faʻanaho, e ʻite atoʻa mai ʻoutou te tahi mau, tā tātou mau uʻi ʻāpī, tē haere mai ra i mua. ʻAita paʻi mataʻu faʻahou ra te nuʻu noa ra te uʻi ʻāpī i te tau. Nō te mau rē, ʻua rahi roa paʻi te rē te matahiti, teie nei, tē vai ra hōʻē pupu, ʻo taui paʻi nā mātou, ia, ʻo taui, ʻo tuʻu faʻahou ia mai nā mātou hōʻē tataʻuraʻa tā mātou nā niʻa i te mau tamariʻi. I raro mai, i raro aʻe mai te 18 o te matahiti. ʻUa tāpeʻa mai hōʻē nā pupu tā mātou e nō te reira taime, ʻaita tāna rē. Hōroʻa rā mātou hōʻē rē tauturu, ā, nō te haʻamāuruuru iāna, e te nō faʻaitoitoraʻa, e nō te ture tō te uʻi ʻāpī mātaʻitaʻi ia rātou nō te haere mai i tā tātou mau pūtē ʻata, te reira. Tē vai noa ra hoʻi terā rē mātāmua mea haʻareva te farāni, nō te mea, nō te hōʻē noa taureʻareʻa, parauhia paʻi terā faito, terā tataʻuraʻa stand up. ʻŌna tē tāpeʻahia mai, te taʻata rē mai, ʻōna tē faʻarevahia e farāni, arataʻihia mai e tō mātou tuahine a Léo Cannery.